Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka neˉ 38, 39. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka neˉ 38, 39. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ yeˬ jaˇ. Taˍtuˇliˇaˍ meh ve bon ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, Maˍtuˇraˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Maˍtuˇraˆ k'oˆ ve le. Maˍtuˇraˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw Maˍtuˇraˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve chaw maˇ cawˬ k'o cawˬ la maˇ g'a tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sha ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Roˉmaꞈ a cuˇ yaꞈ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ caˇ leh, g'aꞈ hpeh ve, tiˇ pehˍ ve, ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve kaꞈ, lehˬ k'oˆ maˇ haˆ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo ciˉ cawˬ ve awˬ pa lonˉ, a pa k'o lonˉ tehꞈ k'oˆ ve Origen, Origen. Yawˇ ve awˬ pa kaꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw Roˉmaꞈ chaw hpeh k'ai ve, hpeh k'ai leh ciˍ yanˍ piˇ ve, yawˇ ve mawˇ jeˬ le hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ caˇ cawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ a suˉ yaꞈ ve yawˇ ve yuˬ k'ai ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ miˇ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ law, chi pawˆ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Origen chi htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ paˇ-oˬ, ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ taˇ chiˇ baˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, oˇ ve pa taw Origen ve awˬ pa chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, Maˍtuˇraˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ ve chaw awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ taˇ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Anˇ tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ, awˬ moˍ awˬ cuˇ awˬ hpoˆ lonˉ te leh hpeh tiˍ leh, ciˍ yanˍ leh, fawˉ mehˍ leh, tiˇ pehˍ piˇ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve, maˇ la ve tiˉ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nyi laˇ, g'aꞈ tiˇ pehˍ k'o g'aꞈ maˇ la ve chi awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ sheˍ ve k'awꞈ g'aꞈ ca nyi leh, Maˍtuˇraˆ hpehꞈ suh laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ taˇ ve hkanˍ suh k'o, oˇ ve a k'awꞈ nyi leh, hk'awꞈ nawˉ chehˇ teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ yeˬ jaˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˬ cawˬ jaˇ ve pa taw, maˇ mehˍ k'ai g'a ve law tehꞈ shiˍ la leh, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ tiˇ pehˍ-oˬ ceˇ. Yonˍ ve i k'ai tuˬ, yonˍ ve yawˇ k'ai tuˬ, maˇ yonˍ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ beˬ ve laiˉ ceuˬ lawˇ leh awˬ hk'aw leh laiˉ ceuˬ te piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, AD 323 hk'awꞈ hk'e, 312 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ Empire ve jawˇmawˇ lonˉ Constantine, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ ve yoˬ. Yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo laꞈ ka mawˬ leh bawˆ leh g'aˇ leh k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'e ve te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ shawˍ a laˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw sha jaˇ ve, ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, hk'a peuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o kanˉ g'a te, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o kanˉ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o awˬ bon g'a ve, hk'a peuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ hpaˍ ce k'ai ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, taˇ pyawˬ te ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ chi luˬ k'ai ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ chi maˇ mehˍ k'ai leh maˇ la ve, awˬ tehˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ mehˍ k'ai maˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo yaweh leh awˬ tehˬ awˬ na yonˍ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ciˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e, a shuˍ teˇ co-e a maˇ shuˍ-oˬ le. Teˇ ceuˬ le le, uiˍ la mvuh la jaˇ-oˬ. Yonˍ ve kaꞈ uiˍ la-oˬ laˇ k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve, yonˍ ve ce k'ai chehˇ leh naˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o, yaꞈ sheh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka neˉ 38, 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ca baˬ maˇ g'a. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yonˍ yeˬ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ tanˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ yeˬ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ te leh yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ taˍ cawˇ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a taˇ peuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a taˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ nu g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, လောကကို အောင်ပြီ le. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ sheˍ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ k'oˆ kehˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve pa taw, k'o miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yonˍ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, beˬ ve, lawˇ ve laiˉ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ hpehꞈ sha tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ kaꞈ maˇ hpaˆ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, hk'a dehꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ awˬ geu hk'a dehꞈ cawˬ leh yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 18 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve. K'o, Heˍroˆ g'uˇ suhˍ k'o, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ k'o, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ k'o, Ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le? Miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ hui fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ha lehˬ ve, chi miˬguiˬ yaˇ taˇ pyawˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ve ha lehˬ tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ taˇ ca k'oˆ ve, uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ hk'aw yaˇ taˇ pyawˬ chehˇ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ tuˬ, chi ve chi g'a hpuˇ g'a mawˬ chi tuꞈ hkanˍ tuˬ hpehꞈ ve, chi aꞈ poˬ e k'o G'uiˬsha geh dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ yonˍ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw mehˆ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ tiˉ ngaˬ hui te cawˇ ve. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ k'o ngaˬ hui lehˬ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ hpu shi maˇ cawˬ maˇ paw sha, shu hk'e le maˇ uiˍ maˇ mvuh la, oˇ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, chi pa taw mvuhˇmiˬ paw sha k'o paw sha ve hk'aw chehˇ g'a ve hk'e, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ k'o haˍ g'awˇ ve hk'aw lo chehˇ g'a leh, leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te ve, bon g'aˇ hteꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ tanˇ ve, g'aˇ hteꞈ ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Chi pa taw miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. A shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ yeˬ jaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve awˬ suhˍ chi hk'awꞈ, iˉ chi hk'awꞈ, k'awˇ chi hk'awꞈ yoˬ. 100 hk'awꞈ yoˬ naˉ mo jaˇ awˬ kaꞈ. Chi ve hk'a peuˬ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve dawˇ teuꞈ ve tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve chi awˬ chiˇ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh yonˍ yeˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te yonˍ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw aˉ hk'aw k'oꞈ e ve, suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw aˉ hk'aw k'oꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ suh ve maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve maˇ dawˇ haˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21, 1:23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chaw, aˉ po hk'aw hk'aw chehˇ a ve hk'e, hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ a ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ maˇ kawˆ ve yoˬ le. Tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ kawˆ, ha maˇ kawˆ, aˉ hk'aw gaˬ e tuˬ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te yonˍ ve pa taw leh, yonˍ yeˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma kaꞈ chaw tiˉ te teh ve le, miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ te teh ve pa taw, miˬguiˬ chi htaꞈ ponˬ chiˇ leh tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o kawˆ jaˇ ve, taˇ maˇ tawˆ kawˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ ve leh ngaˬ hui maˇ kawˆ-oˬ. A shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ yeˬ jaˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le, tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh gaˬ e tuˬ ve pa taw leh, awˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'a yeˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve lehˬ a sho-eˬ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve pa taw, a ciˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui htawˇ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve yeˬ jaˇ. Yawˇ hui yonˍ yeˬ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve hk'e le miˬguiˬ htaꞈ g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e yawˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, tiˇ pehˍ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ e tuˬ ve pa taw, yawˇ hui pon ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ yonˍ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ leuˇ taˍ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ dawˇ dawˇ teuꞈ teuꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ pa taw hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ g'a maˍ g'a sheˆ piˇ kuiˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e hu g'a haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ yuˬ lawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ g'aˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ pa taw teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve shawˉ pawˍ awˬ pon ca ve g'aꞈ ve teˇ hpaˍ g'a te ve hk'a peu-eˬ, hk'a gu hk'a hehnˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ. Haꞈ ve cawˬ ve chaw htaꞈ hpu daꞈ kuiˬ, haꞈ ve chaw g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpu daꞈ kuiˬ yoˬ. Haꞈ leh dawˇ leh dawˇ sha ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Haꞈ leh dawˇ sha ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Co co ma ca ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaꞈ mehˬ kaꞈ mehˬ g'uiˬ yaˇ ve maˇ cawˬ. Oˇ kaꞈ mehˬ g'uiˬ yaˇ ve maˇ cawˬ. Haꞈ leh dawˇ leh pyawˇ sha ve chehˇ kuiˬ, haꞈ leh dawˇ sha ve biˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh teˇ yanˇ, co co ma ca ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha dawˇ sha ka tiꞈ piˇ ve chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon, yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw g'uiˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hponˇ baˬ ve chehˇ kuiˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ ve chehˇ kuiˬ, co co ma ca ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaꞈ mehˬ kaꞈ mehˬ g'uiˬ yaˇ ve maˇ cawˬ. Oˇ kaꞈ mehˬ g'uiˬ yaˇ ve maˇ cawˬ. Haꞈ leh dawˇ leh pyawˇ sha ve chehˇ kuiˬ, haꞈ leh dawˇ sha ve biˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh teˇ yanˇ, co co ma ca ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ hk'aˬ suh hk'aˬ suh k'ai ve chaw pon, yawˇ hk'aˬ suh k'ai ve chaw hui awˬ pon yoˬ. Shiˍ uiˍ tcuh ngaˬ po kuˬ taˍ peuˬ. Shiˍ uiˍ tcuh ngaˬ po kuˬ taˍ peuˬ. Co co ma ca ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaꞈ mehˬ kaꞈ mehˬ g'uiˬ yaˇ ve maˇ cawˬ. Oˇ kaꞈ mehˬ g'uiˬ yaˇ ve maˇ cawˬ. Haꞈ leh dawˇ leh pyawˇ sha ve chehˇ kuiˬ, haꞈ leh dawˇ sha ve biˇ ve